Koti ime. Karibansi. In the staged court, sitting at Blantyre, civil case number 8 of 2022. Odandaula Madalu Zanja, odandaulidwa Atogozani Zanja. Taimirani. Odandaulidwa khalani pasi choyamba. Ya. Odandaula maina anu. Mutipatse maina anu. Sinanda. Ndine Madalu Zanja. Mudzi. Timachokera kwa Kapeni. DA. Kapeni DA mudzi wa Ndogolo ku Blantyre. Siko mkombiri. Takhalani kaye. Oyimbira mlandu. Yes, oyankha mlandu. Dzina nda. Thokozani Dzanja. Mudzi. Ndimakhala ku Sunside. DA Kapeni. Boma liti. Blantyre. Khalani pasi. Siko. Odandaula imani. Fotokozani dandaulo lanu ku koti. Muberudza dandaulo lanu la mtundu wanji. Ine kumpando dandaulo langa ndilokuti ndikufuna akazi anzangawa andigayire chuma chimene malemu amunatu adzanja anasiya. Siko mkwambiri. Khalani pasi. Imani mai. Mwamva dandaulo adandaula azanu? Andalimva kumpando. Chabwino. Muyankha bwanji? Muvomera kuti mwagawira chuma chamasiye kapena ayi? Iwo akufuna chuma chachani? Mufuna chuma chachani? Ayi, sindagayira ayi. Siko mkwambiri. Khalani pasi. Odandaula imani. Mupite mufotokoze nkhani yanu yonse tsatane. Ya. Kuti tidziwe kuti mufuna chuma kuchokera kwa yala mwa mtundu wanji. Chabwino kumpando. Ya. Bwerani ku witness box. Good. Bire. Zanikono kumanja. Makhulupirira Mulungu. Ndimakhulupirira Mulungu. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Wamphamvu zonse. Kuti umboni umene ndipereke mkhoti muno. Kuti umboni umene ndipereke mkhoti muno. Ukhale woona. Khala woona. Siwina ayi. Koma woona okhaokha. Sitsani. Siko mkwambiri. Tafotokozani dandaulo lanu lonse momveka bwino kuti khoti zidakhala bwanji. Ine kumpando monga ndanenera kale kuti dzina langa ndine Madalu Zanja. Adzanja amene ali amuna athu anandikwatira mu chaka cha 2014. Koma asanandikwatire poyambirira ndinkagwira ntchito ndimagulitsira zinthu mushopu mwawo. Ndachifukwa chokuti kubanja kwawo kwa akazi akulu kunali mavuto okuti amangobereka ana akazi okhaokha. Adzanja anandipempha kuti andikwatire cholinga choti ndaberekere mwana wa mwamuna. Ndipo tinapanga chinkhoswe. Nditakhala ndipakati nkuberekadi mwana wa mwamuna. Akazi anzangawa anavomereza. Ndipo adzanja amatithandiza tonse alipo mosakondera. Mwachisanzo mwana amene ndinaberekayi amapita ku Nazareth School yabwino, amazamusiya pa galimoto kuzamutengaso. Penaso akazi anzangawo amatha kuwatuma ana awo kubwera kuzamutenga mwana kukakhala naye ku Nyambadi. Fuka pano panasamukira ku Nyambadi. Ineyo koma kumpando ndimakhala ndilande. Anandigulira kanyumba kumeneko. Ndipo katundu amene ali nyumba mwanga ndi akazi anzangawo ndi osiyana. Ine nyumba mwanga muli wireless yopukusa, muli television ya nkhongo imodzi yokha. Ndipo mipando imene ilimo ndi ya nsungwi. Pano paso yafumbwa ingochoka tikati tikhalire. Pomwe akazi anzangawa ali ndi mashopu atatu, ali ndi magalimoto, maminibasi amene amapangira business, komanso nyumba mwawo chipinda china chilichonse muli plasma
kumpando komanso katundu amene amagwirisa ntchito iwowa ndi wapamwamba yekhayekha amachokera kunja pomwe ine ndimagula zamu ndilande momwemo ndene kumpando chifukwa chokuti abambo anaberekera mwana wa mamuna ndipo dzinalo ayenera kulitenga ndi iyeyi mwana wawo ndi iyeyi ana akazi walibe ntchito nde ndifuna ampase mwana wanga gawo lake inenso monga akazi awo achiwiri andipasenso gawo langa kumpando dandaulo lanu limene kumpando woyankha mlandu Taimani mwamva kufotokoza kwa dandaulo ndamva kumpando muli ndi mafunso pa nkhani imene ndili nawo amene alipo kumpando funso loyamba kodi inuyo munaziwana nawo abambo amene waliti monga ndafotokoza kale poyambirira ndati nayi wantchito wanu eti ndinaziwana nawo 2012 koma kukhala ngati amuna anga kuti anandikwatira 2014 ndiyoti ndikalekale fukazioneka kuti ukulongosola zinthu zambirimbiri za kunyumba kwanga kuti mukudziwa bwino kwambiri koma mmadziwa bwinobwino kuti momwe tinkakwatirana ndi abambo analibe china chilichonse mmadziwa zimenezo ndimadziwa bwinobwino ndipo katundu amene muli naye nyumba mwanu mesa ndimapanga ndinu mmapanga ndinu iwe ndinakulemba ntchito kuti uzindipangira bizinesi sikuti katundu umandipangira ndiwe chabwino iweyo ukuziwa zoti chuma chonsecho anapanga ndi ineyo kuzera kwa iweyo chabwino ndavomereza komano iweyo chifukwa chanu ukakamilira kuti ndibwere gawo lina la chuma changa iwe suzozo ndi ndi ana kale kumpando pafunso limene andifunsa iwowa ndikudziwa kuti ali ndi ana kale koma ana awo mmene ndanenera kale kuti ndi akazi okhaokha mwana wawo ikha wa mamuna ndi amene ndinaberekera ineyo nde china chuma chilichonse chimene abambo anasiya chikuyenera chipite kwa mwana wa mamuna chifukwa anachita kundilonjeza kuti ndaberekere mwana wa mamuna andipasa katundu Solina iweyo momwe ankakuza musunga ganizo zimene zakunamiza chifukwa anachita ndiuza kuti afuna akhale mkazi wachiwiri ndipo ineyo munavomereza mitala poyamba paja ndinavomera koma ndinavomereza kuti mwana wako azatenga chuma changa amuna athuwo anandiuza zokuti mwanayo akuyenera kutenga chuma changa kodi nthawi imene munabereka ana akazi okhaokha simukumvesa pati kodi mayi kodi nthawi imene abambo anali iwe zinavuta bwanji kuti akupangire chuma chako zichipanga control wekha ndi zimene ndanena kale kuti iwo anandipitisa kundilande ndi anandiuza zokuti asanamwalire chaka chikubweracho andipitisa nanenso kunyambani mwatsoka ndimene napeza zoti amuna athu atisiye ndinayitisana amalize maplani athu maplani anu musanamalize chaka wakanawo nthawi yayitali bwanji mwana wako andisaka zingati mesa nthawi imene jamu nantenga mwana wanga kumakhala naye manena zokuti mwana iyi ndi wanunso chimozimozi ndemwasintha fika choti malemuwa anatisiye ndene ndikufuna katundu amene asiya malemu amuna athuwo tigawane basi katundu tusiti kugawana ana anga ndamene akupanga chuma changa funso likhale funso basi mafunso ndomwewa kumpando zikomo kwambiri khalani mami khalani zikomo tulukani Taimaniso kaya kuli mubwera limboni ayi ndilibe mboni ndine ndembo ulibe mboni zikomo kwambiri khalani ndiye kuti pamenepa tamaliza kuva ndondomeko za mdandaulo la nkhani yathu ndiye tipita kwa woyankha mlandu Taimani ndiye kuti pamenepa tamaliza kuva ndondomeko za mdandaulo la nkhani yathu ndiye tipita kwa woyankha mlandu Taimani muli ndi chofotokoza eti akumpando mufotokoza ndiye witness box defense witness box
makhulupirira mulungu kweza mkono wakumanja ndisata zomwe ndiziyankhula ndikulumbira pamaso pa mulungu wamphamvu zonse kuti umboni umene ndipereke m'khoti muno ukhale woona si wina ayi umaona okhaokha tsitsani eya tifotokozereni mayi pakuti m'bwalo muno mwabwera dandaulo awa kuti muagawire chuma ndiye inu tifotokozereni zifukwa zimene mukuona kuti musagawira chuma cha malemu amuna anu. zikomo kwambiri kumpando. Eya. Ineyo dzina langa ndithokozani Dzanja. Ineyo ndi Adzanja tinakwatira na 1990. Ndakhala nawo zaka zingapo ndithu. Tinayamba banja tikugona pankeka. Ndikuyamba tima business athu ting'ono kuti tizitukuka. Yes. Kenako ma business atakula nimene nkalemba ntchito uyu mkazi nzangayo. Nthawi imene asali ngati mkazi nzanga ali wa ntchito wanga chabe. Tapanga business ndikumagula chuma chonse chimene akuchilongoswa chimene akuzidandaula akuzisirira kuti zili nyumba mwangazo timapangira limodzi kuchokera pakusowa kalikonse paja. Kufika pamene ndilili panopa. Yes. Ndili ndi ana awiri. Yeah. Ana panopa ndakulu. Wina ndi zaka 25. Wina ndi zaka 22. Chumacho panopa amapanga control ndi anawo afika chokuti bambo anamwalira. Ana amuna ana akazi. Akazi. Okay. Panopa ndi amene akuyendesa gawo lina la chuma cha bambo awo anawo eti. Eya. Yes. Nde panopa ndikudabwa kuti awawo angobwera kuti afuna kuti ndagayire chuma. Pamene ne chumacho ndachivutikira nchifukwa akazi kundivuta kuti ndipange ndivomereze kuti chuma chimecho tikuzogawana. Chifukwa awawo anakwatira chapo mpano. Ndiye kuti chumacho chili business eti? Chuma chambiri chili business. Ndithu. Chabwino. Yes. Ineyo zokuti ndiye ndingagawane ndi anzanga wakatundu wanga ndi ayi. Okay. Zimenezo siningalole. Zikomo kwambiri. Mwamaliza? Ndamaliza. Okay. Muli ndi mboni? Ndabwera ndi mwana wanga oyamba. Okay. Tayimirirani kaye mayi odandaula? Yes. Muli ndi mafunso oti mufunse kwa odandaulidwa? Ndili nalo funso. Eya. Funso loyamba. Ndikukhulupirira mwamva bwinobwino mmene afotokozera eti? Kuti sakuona chifukwa china chilichonse choti akugawireni chuma cha masiye. Okay, tiye. Funso loyamba. Ine ndingufuna ndidziwe. Mundiyankhe funso ili. Kodi malemuwa anali amuna athu kapena ayi? Anali amuna anga kapena ayi? Anali amuna ako. Munavomera si munavomera? Ndinavomera nthawi imeneyoyo koma chumacho ndapanga nawo ndekha. Okay. Funso lachiwiri. Basi? Okay. Zikomo kwambiri. Khalani pasi. Tulukani mubwere hapa. Titanireni mboni ija ibwere tsopano. Mboni. makhulupirira mulungu makhulupirira kweza mkono wakumanja ndikulumbira pamaso pa mulungu wamphamvu zonse ndikulumbira pamaso pa mulungu wamphamvu zonse kuti umboni umene ndipereke m'khoti muno kuti umboni umene ndipereke m'khoti muno ukhala woona si wina ayi koma woona okhaokha tsitsani. Tiuzeni mayina yanu? Dzina langa ndine Chisomo Dzanja. Ndimachokera mudzi wa Nyampadwe ndiye kapeni mzinda wa Blantyre. Zikomo kwambiri. Muli ndi umboni wanji pa nkhani imene yabwera m'khoti muno woti mutiuze lero?
ine ndikuvomezadi kuti mwanayo ndi mchimwene wanga komano nditha kunthandiza mchimwene wangayo chifukwa ine ndi m'bale wanga ndi magazi anga nditha kunthandiza ndizosavuta ndiponso ine ndikugwira ntchito yabwino kwambiri yokuti mwandilipira mwina pamwezi paja kawiri kamodzi nomala ndi andama zambi zoti ndimathaso kuwathandizaso mayi anga pamabhizinesi ena amene anatchula ndizoti timapasira mayi athu ngati mphaso kuti zikhale ngati tikutisabe chani bizinesi ndeyo akamati afuna atenge chuma cha bambo athu akhale ngati sautengaso chuma chathu chimene tikuwapasira mayi athu zimene zisali zogwira yetu okay muzimthandiza m'bale wanuyo weti ndizimthandiza okay kuchokera pa zimene mmapeza zikwambiri zikoma wodandaula Diamond mwamva amene yanenera mboni yeti ndamva akuti mwana wanuyu mnyamatayo azimthandiza mlongo wake muli ni funso kapena kuifunsa mboni loyamba mwanena kuti mwana wanga muzimthandize koma tikabwerera mbuyo nthawi imene bambo ako aiwe anamwalira mwanayi simukunthandiza moyenerera ngati imene amathandizira mwake alipo panopa akupita sukulu ya boma bambo ake alipo amapita sukulu yotani yolipira ya private temuzimthandiza munjira yotani kufuna munduzo muuzenso bwaloli ndimvene kuti muzimthandiza munjira yotani yes muzimthandiza mnjira yanji tizimthandiza pomulipira school fees tiyambeso chonchi bambo athu atamwalira iwo sanatizo mwana kuphunza sukulu ya boma amati tilota mnakatiuza kuti zili chonchi tinakatha kumthandiza so muzimthandiza pomulipira school fees njira ina komanso kunthandizaso zofuna zake ndi mwana tiziwa zoti amafuna matoyi zoseweresa titha kumgulira ndizosadula zinthu zimene funso lina kumbali ya chuma chifukwa chokuti mwana wangayi wamamuna wa bamboyi ndi mwana wanga ikhayi ino munabadwa ana akazokhaokha mmene kuziwira nde kumbali ya chuma mwana wangayi mumpasa gawo lanji kaya magali moto kaya nyumba ndifuna mundiuze kuti mwana wanga mumpasa gawo lanji kumbali ya chuma osati za skulu ndamva koma kumbali ino ya chuma chimene amunanga anasiya mumpasa chani mwanayo inuyo ngati mwana wankula kuti mumugawirako m'bale wanuyo ineyo ndikambepo zokuti ndilibe yankho akuyenera kuyankha funso imene ndi mayi anga kufa zonsezi zimanja mwa mayi anga iwo ndayinyakira chimacho zikomkwambiri funso lina ayi basi zikomkhalani basi khalani basi tayimirira muli ndi choti munkoze mboni yanu muyikoze mboni yanu ayi kumpando zonse zimene wanenazo zili bwinobwino ndithu awawa samasowekera kuti atengenso gawo la chuma chofunikira amadandaula ndi mwanayo ndengati uyu akuti asamalira mwanayo zabwinobwino kana zikoma tulukani ngakhale good pamenepa ndiye kuti tamaliza kumverera maumboni chokera kwa wodandaula ndi kwa wodandaulidwa ndiye ndikupempheni wodandaula Diamond kumapeto tsopano kwa kumverera mlandu wanu timve madam uje dandaulo lanu lenileni limene pachizungu timati submissions maganizo yanu yakukhosi tiuze chiyani chimene mukufuna kwenikweni kumpando ine kunena mona mtima mosabisa chimene ndikufuna ine ndichokuti akazi anzangawa andigayire chuma chimene amuna athu anasiya basi fuka chumacho tapanga tonse limodzi za mwana za ku sukulu ndamva koma dandaulo langa lene ndifuna kuti chumacho tigawane fuka chinali chonse cha amuna athu sit down poyankha imani mayi Diamond poyankha zimene awa akunenazi inu mukuti chani mawu otsiriza akukhosi mawu akukhosi omaliza mukuti chani ineyotu ndinanena kale kuti sindili ndi mphamvu zompasaso uyu chuma chilichonse chifukwa ine ndinachokera pa zero chuma chini mapanga nawo ndi malemu bambo olo iye akudziwa momwe alongosolera muja zikungondivuta udabwa kuti sakumvesesa patipo kuti chumacho timapanga limodzi iyeyo avomereze kuti mwana asamalidwa moyenera
iyeso angopeza chochita china chimene chingamamuthandize moyo wake wa tsiku ndi tsiku kuti moyo uzipitirira. Okay. Basi. Zikomo. Zikomo. Kalani. Pakadali pano khoti tiyimika kuti tilembe chigamulo titatha kumverera maumboni yonse komanso tione kuti lamulo la kulowa chuma cha masiye likuti chani. Khoti liyime